X-Men. 3 point. Foul contest. Kailangan ba ganun? Yan o! Tito Dubs. Grabe. Shot. Ay! Binangga, pero wala. Rebound, Tito Dubs. Ay! Wala pa rin. Super kayo po, wala. Ulit. Ay! Foul. Counted. Next game, maganda laban. Emerson Pangan versus McQueen. Tres. Doble. Nice. Sampatis. Tito Dubs. Wala siya tayo. Kalaro natin sa Grania. Possible. Ay, shot tayo. Pasok. Doble. Pasok. Nice.